At a èssere presentadu s'oto de cabidanni a sas oto e mesa de sero in sa corte de domo Buscarini, sea de sa setzione sarda de sa Biblioteca Satta, su film S'esòrdiu de Andrea Mameli e Francesco Bacchis, in paris a su laboratòriu de etnografia visiva de s'Universidade de Casteddu. An a faeddare s'autore, su professor Felice Tiragallo de s'Universidade de Casteddu, s'etnomusicòlogo Paolo Zedda e Leonardo Moro, assessore a sa cultura de su Comune de Nùgoro. A pustis sa gara poètica campidanese cun Severino e Simone Monni, Simone Zuncheddu e Paolo Zedda. A sa contra Filippo Urru e Tore Escana. Duncas s'esòrdiu est una ricerca chi eus fatu impari a Francesco Bacchis, prima solu deu e poi cun Francesco Bacchis de s'Universidadi de Casteddu, apitzus de s'esòrdiu apuntu de unu giòvunu chi si zerriat Severinu Monni chi at esordiu in pitzus de su palcu. Est una dinàmica meda dificili po sa poesia improvisada s'esòrdiu, poita ca cuntenit meda dificoltadis, ma issu nc'est arrennesciu a ddas superai e custu ddu rendit particolari e ancora de prus poita ca non bivit in Sardegna ma bivit in Piemonte. Impari a sa familia sua funt emigraus in su duamilla e est una familia meda particolari poita improvisant totu, improvisat su babbu e improvisat su s'atru fradi puru e s'atru fradi puru at esordiu in su palcu e custu ddus rendit unu casu etnograficu. Custu documentàriu est apuntu unu film etnogràficu a pitzus de is dinàmicas chi ant portau custa famìllia a essi protagonista. In Nuoru poita? Poita ca Nuoru est sa citadi de s'ISRE chi ospitat su SIEF e quindi tenit una passioni particolari po s'antropologia visiva.